Herkese selamlar dostlarım, herkese iyi pazarlar. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle Balkanların kalbinde Makedonya ve Kosova'da yüzyıllardır yaşayan, kimlikleri zaman zaman unutulan ama tarih sahnesinde önemli bir yeri olan bir halktan bahsedeceğim sizlere. Torbeş Türklerinden bahsedeceğim. Torbeşler kimlerdir? Ne zaman bu topraklara geldiler? Türk müler yoksa Arnavut mular? Slav mı? Tam olarak nedir? Atatürk'ün annesinin de Torbeş Türk'ü olduğu söyleniyor. Peki bu doğru mu? Bugün hala Torbeş Türkleri var mı? Hepsinin detaylarını bu videoda birlikte sizinle ele alacağız. Haydi konumuza yavaş yavaş başlayalım. Torbeşler genellikle Makedonya, Kosova, Sırbistan'ın güneyi ve Bulgaristan'ın batısında yaşayan Müslüman bir topluluktur. Şimdi haritalarda sarı olarak işaretlenmiş yerlerde görünce daha net anlayabilirsiniz. Etnik olarak kökenleri konusunda farklı görüşler olsa da çoğunluğu Slav kökenli olup Osmanlı döneminde Müslüman olmuşlardır. Ancak önemli bir kısmı Anadolu'dan göç eden Türklerle karışmış ve zaman içinde Torbeş Türkleri şeklinde adlandırılmışlardır. Bazı tarihçilere göre Torbeşler Osmanlı'nın 14. ve 15. yüzyıldaki fetihlerinden sonra Anadolu'dan bölgeye yerleştiren Yörük Türkmen gruplarının torunlarıdır. Zamanla bölgede konuşulan yerel dillerle karışarak Türkçe, Arnavutça ve Makedonca gibi diller de kullanılmaya başlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde özellikle Rumeli'ye yönelik İskan politikalarıyla Torbeşlerin bulunduğu bölgelere çok sayıda Türk nüfusu yerleştirilmiştir. Bu politika sayesinde hem bölgenin Türkleşmesi hem de İslamiyet'in yayılması amaçlanmıştır. 17. ve 18. yüzyılda bölgede on binlerce Torbeş Müslümanının yaşadığı bilinmektedir. Osmanlı belgelerinde Torbeş olarak isimlendirilmese de Müslüman Slavlar veya mühtedi sonradan Müslüman olanlar olarak geçerler. Zamanla bu halk Osmanlı kültürüne adapte olmuş, camiler, medreseler ve tekkeler etrafında toplumsal yaşamlarını kurmuşlardır. Osmanlı'yla ve halkla iç içe geçmişlerdir, evlenmişlerdir ve akraba olmuşlardır. Günümüzde Torbeş Türkleri şu bölgelerde yaşamaktalardır dostlarım. Makedonya'da Debre, Struga, Kalkandelen, Gostivar, Üsküp ve çevresi, Resne ve Ohri gibi dağlık bölgelerde, Kosova'da ise Prizren, Gjakova, Dragask ve Mamuşka'da yaşamaktadır. Ama Kosova'da bazı Torbeşler kendilerini Türk olarak tanımlarken bazıları Arnavut etkisinde kalmıştır. Bulgaristan'da ise Rodop dağlarında çok az sayıda Torbeş kalmıştır. Türkiye'ye baktığımızda ise Balkan göçleri nedeniyle Türkiye'nin özellikle İstanbul, Bursa, İzmir gibi şehirlerine göç eden çok sayıda Torbeş kökenli vatandaş bulunmaktadır. Torbeşler Müslümandır. Sünni, Hanefi mezhebine bağlıdırlar. Geleneksel olarak Ramazan, Kurban Bayramı, sünnet törenleri ve mevlidler büyük önem taşır. Dilleri bölgesel olarak değişir. Makedonya'daki Torbeşler genellikle Türkçe, Makedonca ve bazı yerlerde Arnavutça konuşur. Kosova'dakiler ise daha çok Türkçe ve Arnavutça kullanmaktadır. Geleneksel kıyafetleri, düğün adetleri ve halk müzikleri Osmanlı Türk kültürünün izlerini taşımaktadır. Resmi olarak tanınan bir Torbeş bayrağı yoktur. Ancak şimdi resimlerde görmüş olduğunuz bayrakları Makedon sitelerinden bulabildim. Yani Makedonya'nın kendi kaynaklarından bulabildim. Ancak bazı sivil toplum kuruluşları tarafından kullanılan semboller ve renkler vardır. Bunlar genellikle Osmanlı dönemine atıf yapan ay yıldızlı motifler veya geleneksel Balkan desenleriyle bezenmiştir. Ama ilk fotoğraftaki ortada Makedonya'nın yıldızı olan ay yıldızlı daha kabul görmüştür bayraklar arasında. Bu konu oldukça tartışmalıdır. Akademik görüşler genellikle şöyle ayrılır. Bir grup tarihçi Torbeşlerin etnik olarak Slav ama dinsel ve kültürel olarak Türkleşmiş olduklarını savunur.
Diğer bir grup ise Osmanlı döneminde Anadolu'dan göç eden Türkler ve yerli halkın karışımı sonucu oluştuğunu belirtmektedir. Bugün kendisini Türk, Torbeş, Boşnak ya da Arnavut olarak tanımlayan Torbeşler vardır. Bu bölgesel asimilasyonun bir sonucudur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın kökeni hakkında çeşitli iddialar vardır. Bazı kaynaklar onun Yunanistan'ın Selanik bölgesinden gelen bir Türk olduğu, bazıları ise Torbeş kökenli olduğunu öne sürer. Ancak bu konuda kesin, akademik olarak belgelenmiş bir bilgi yoktur. Torbeş olabileceğine dair iddialar olsa da bu sadece bir teoridir. Atatürk'ün annesi genel olarak Balkan Türkleri arasında sayılmaktadır. Bu video vesilesiyle de Mustafa Kemal Atatürk'ü ve annesini saygı ve rahmetle bir kez daha anmak istiyorum. Ruhları şad olsun. Torbeş kelimesinin etimolojisi tam olarak net değildir. Ama bazı teoriler şunlardır. Slavca torba kelimesinden geldiği ve torba taşıyan, gezgin derviş anlamına geldiği iddia edilir. Başka bir görüşe göre ise Anadolu'dan gelen yörüklerin torbalarını sırtlarında taşımasından dolayı bu ad verilmiştir. Bir diğer görüşe göre ise Osmanlı döneminde köy köy gezen ve halka İslamiyet'i anlatan dervişlere bu adın verildiği belirtilir. Bugün bazı çevrelerde Torbeş kelimesi aşağılayıcı anlamda kullanılsa da aslında tarihsel ve kültürel değeri olan bir isimdir. Bu arada videoda da ben de karıştırmış olabilirim bazen. Tobreş ya da Torbeş demiş olabilirim, kusura bakmayın. Bu arada size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben küçükken kekemeydim. Bazen zorlanıyorum bazı kelimelerde arka arkaya söylemekte ve defalarca videoyu tekrarlıyorum. Eğer hatam olduysa affola. Size dilimin döndüğünce ve öğrendiğim bilgilerle Torbeşleri anlattım, Torbeş Türklerini. Balkanlardaki en az bilinen ama en köklü Müslüman topluluklarından biridir Torbeşler. Osmanlı mirasının bugüne yansıyan bir parçası olan bu insanlar dillerini, dinlerini ve kültürlerini yüzlerce yıl boyunca korumuşlardır. Kimlikleri zaman zaman tartışılsa da tarihi gerçek şudur. Torbeşler Balkanların İslamlaşmasında ve Osmanlı izlerinin bugün hala var olmasında büyük bir rol oynamışlardır. Bu arada bunu söylemekten hep kaçınıyorum ama çok özür dilerim. Videoma like atar, beni beğenirseniz, eğer gönlünüzden gelirse beni de takip ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca son yaşanan olaylar hepinizin malumunda. Savaşlar gitgide tırmanıyor. Umarım her şey daha iyiye, daha güzele gider. Yıllar önce acıyı en derin haliyle yaşamış olan İsrail halkındaki Netanyahu bile dahil olmak üzere hiçbir Yahudinin başka bir halka zulüm etmesini kabul etmemesi ve bunun karşısında durması gerekiyor. Acıyı en derin yaşadıkları halde. Ama maalesef evet, belirli bir kesim var. Never again, asla yeniden biz başkalarına bize yapılanı yapmamalıyız diyen bir kesim var ama dünyadaki hiçbir Yahudinin bunu savunmaması lazım. Hiçbir İsraillinin ya da hiçbir vicdanı, ahlakı, merhameti olan hiçbir insanın başka bir masum insanın ölümünü haklı çıkaracak sebepler göstermemesi gerekir. Umarım daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada masum insanların, masum çocukların ölmediği, artık şu politikaların, şu açgözlülüğün, petrol kavgalarının, stratejinin, paranın gücünün ve büyük ülkelerin küçük ülkeleri her zaman kontrol etmediği bir dünyada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tanrı bizimle olsun.